Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Ho! Ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kitai. Ya tabi bala mayuh nyadi diatu kitai tu begulai baru ba cherita Bujang Lembau Pematau Menua anak Tegong Remaong Sana tu. Kitai nya enda ngenang iya empu agi laban iya tu lama udah ninggal ke kitai udah bekau sida ke pulai ari menua enggau Padan suba iya di Batang Mekam din. Iya perlu beserara enggau anak iya nyadi diatu kitai nyau ngenang pengawa anak iya lebih agi uhh Tegong iya nya siku ari bujang berani maya nya suba. Nyadi kita udah ninga ka Tegong tu bendar amat bebunuh ngelaban bala sida tali. Iya empu nyau balat endar dek keduan tali laban tali tu ka nemu ngelesap kediri deh. Nya alai enda deh peda. Enda deh peda tegung tu nyepi tubuh iya tadi nya meredup meredup ni tekelindik tali meh nya tadi. Ka iya malas orang nya nadai deh peda. Tang ne meku cherita tadi wai nya ke pepuas iya tu ke digasak tali baka nya. Dia dia nya sekali nyu tebatuk batuk iya tu tadi uhh nyadi lebuh iya batuk nya deh. Dia deh tali ka ngema nama nya tadi iya ka mali diri ngelesap kediri nya tadi dia pengaruh iya nya lalu tebuka nya. Pengaruh iya ka tau ngelesap kediri enda peda orang nya tadi. Nya utai muka iya asal kena muka iya enti orang nya bisi batuk deh dinga iya. Nama nya batuk meh tegung tu tadi nya meh tali nya baru tali tu nya nyengenda ayan iya udah nya. Taja pia nya nyau iya enda peda Tegong tadi tang mah bedau entulih laban Tegong laban iya chukup besai iya ga berani iya ga kering tali tu tadi. Nyadi udah nya tadi nya kepuas iya penyu nemu mali diri. Tau ingat kita baka ni mali diri mali diri nyadi sawa. Iya tu lalu nangkap siku nya. Ya. Nyau ka semua tubuh tegung tu tadi dibelit sawa nya. Nya meh tudah tegung weh tenyu nadai daya agi iya. Bendar jari iya deka ngulih ke duku taring belalang langit ke diselit ke ba punggung dia deh. Tang meh lalu enda ulih, enda ulih japai iya laban ne sawa nya tadi semampai merekuh ke iya. Berari. Pia mega iku sawa nya tadi udah mantil ba batang kayu. Asai ke baru deka ulih ambi iya duku nya ari belit sirat nya tadi. Nyepi kesai baru ke jari iya. Laban sawa nya balat bendar nganchin merekuh ke iya deh. Aduh parai meh aku tu enti basa tu agi enda aku ulih ngari diri ari perekuh sawa tu. Akai deh nai. Pia ku ati Tegong tu tadi. Dia iya lalu nguji manjung. Manjung meh kenu tudah tuai dia tadi. Dinga nyu rapas ga. Munyi panjung iya nya. Ni apai ke punya lemau pematau menua anak Tegong Remaung sana. Tadi bisi ninga panjung aku apai. Kitok ko nuan mantu aku. Aku tu kena dapat tau dirasak tali. Pia ko kangau Tegong nguji ngiga apai iya Bujang Rembau. Nyemersu nyawa inya tadi dah. Huh. Nya metunah Tegong makin lama makin iya lemi selemi. Jari iya nya enda ulih engkebut agi. Nyadi tali sawa nya tadi agi mengkang nyadi sawa iya ke merekuh ke iya nya amat te nyau jelar jelar dilah iya weh. Aa dinga kenu panjung Said ada ke kalau madah ke Tegong nya parai alah bunuh laban apai iya. Nya mai asai di bakih. Nya asai di parai. Diperekoh ke apai aku. Kepa di enda parai pancit perut patah tulang. Ku Said bejaku ari tisi. Adeng kakah rempu ketawa sambil kepi kepi au engkechit kiba engkechit kanan. Gaga meda tudah Tegong tu deh baka ke deka apus pun. Agi ga gandar tudah Said wai jejengkak kiba jejengkak kanan ka ba tanah nya dia. Dia dia tak nyepi diri tak sai ke ditanggung orang. Mata tudah tuai tadi nyepejam jelak. Sekali iya nyepi diri nya tadi tenyu diau ba puchuk tekam seberai penai sida iya din. Huh. Nemu nya keni keni iya kin ke. Enda nemu kita lagi kita ninga cherita iya. Ensayet pen nyau rerauh nyabak minta ambi orang. Iya lalu engkabit makap dan tekam iya tadi takut diri nya labuh. Kai nya nemu niki tudah ensayet oi kaki ga kupit. Kapa deh orang nya tadi bisi ninga ke kangau iya ari puchuk tekam nyin. Nyadi bala sa buna bala sa merajan ke engka siku dua orang ke agi idup nya tadi semina mata aja ke peli-peli merening ngagai iya din puchuk kayu din. Sida iya nya tadi enda nemu sapa orang ke ngereja ensait nya ngujung ke iya tadi nyu diau puchuk tekam din. Aaa ngenung sida ti agi nama nya tadi benung sida agi betelengap merening sayet dia sida iya ninga utai ka merengung datai ari tuchung Bukit Keburau. Peda kenu utai nya tadi wai tau api api terebai enchunung nuju sida kiya. Sekejap mata peda sida iya dah terengkah. Sekali malik baka mensia, sekali meda baka remaung. Peninggi iya bisi muchuk perabung. Kengka mensia ke agi idup enggau orang ke bakal nya tadi ihulih mindah tenyur hari menda bapai enda bindai nyungkur kediri ke dalam babas gin. Baka ni ko barang daya ke ulih meh nya tadi. Iya kena dapat belanda tang semina melat kediri belalai ba sebarang endur. Nadai kala umur sida iya meda utai bangat baka nya deh. Enda nemu sapa orang nya kini ku ati sida iya din. Antu mensia ke. Lebuh iya malik ke baruh dia Bujang Lembau meda anak iya tadi nyau seput-seput agi tinggal. Nyenarai entu daya agi iya ngejengap tudah tekung tu tadi diperekuh ke tali ke udah bebali nyadi sawa nya tadi. Aa Bujang Rembau lalu nyangkam rekung sawa nya lalu deka enchin iya penapat inat. Nya meh dilah sawa nya tadi. Nya enda ulih batak iya agi laban batang rekung iya tadi nyu senat udah diperekoh ke Bujang Rembau. Nyau ke lama lama udah nya wai nya baru sawa nya lalu tebelengka iko iya ari pun kayu ke alai iya mantil tadi. Kanchin iya pan nyu gerah segerah. Meda iya nyu lembut endar dia Bujang Lembau lalu ngerebuk kedua dua mata sawa nya tadi. Iya ke sigi enda udah pichak. Nama deh mata sawa nya pan lalu pechah. Lama ke lama dia deh belian epa nyau tebuka ari tubuh tegung nya tadi. Nya baru Bujang Lemau ngelengka ke jari iya ari rekung sawa nya tadi. Nya alai tegung pelalu bebelat tisi iya nyau sesengah empa pemalat iya ke diperekuh ke sawa nya tadi. Lebuh ke sesengah nya tadi dia iya lalu tebatuk-batuk sereta iya batuk dia sawa ke melit nya tadi pan lalu bebali nyadi tali baru neh. Nya meh gamal tudah tali weh ngetat ke mata iya kedua-dua nya tadi nyu pichak nyu buta deh udah bekau ke dikeramak Bujang Lembau nya tadi. Pia mega dilah iya entara nyemerurur ka luput udah bekau ka dichekak Bujang Lembau ba rekung tadi. Aaa meda enda iya agi sesengah nyebaka ka luput dia Bujang Lembau lalu nanggung iya sereta lalu ditaban ka iya terebai napat ka menua Bunsu Ruai Labang. Tena berasai asai sepi tegung tu duai dia seduai pa lalu terengkah ba tengah laman Bunsu Ruai Labang. Datai dia nya baru Bujang Lemau lalu terus mali diri nyadi mensia. Lebuh bakai nyadi mensia ngelama tu meh nya. Iya pelalu bediri agi mengkang nanggung anak iya tegung nya tadi ba jari iya. Ninga utai tak semiup lalu berenyut dia deh Bunsu Ruai Labang seruai umban ke benung berandau lalu nyenguk ari mua penjan. Dia seduai tepeda ke Bujang Lemau seduai Tegung nyadi umban tadi enda ngelala Bujang Lemau laban iya ngena kala meda. Au enda kala meda siku nya. Apu seduai nya tadi Bujang Lemau niki meh niki niki lalu jampat ka niki kitu. Kasih meh tegung nya pedis endar digasak ka entu tali nya. Pia ke Bunsu Ruai Labang weh. Maya nya tegung tu tadi agi lemi endar iya. Iya bedau tentu ulih bediri. Semua tulang rusuk enggau tulang belakang iya agi pedis magang asai ke patah sepi iya. Aaa datai dalam rumah Bunsu Ruai Labang nya tadi dia Bujau Lembau lalu ngengkah ke tegung ba ruai lalu dikali ke iya dia. Tudah umban lalu bekerenyui ka labuh ai mata tuai meda tegung nya pedis endar. Di nama nya tadi dijamah antu tali nya au. Nya alai Bujang Lembau lalu ngasuh Bunsu Ruai Labang ngambi pua kumbu selambar. Udah nya baru iya lalu ngebap tegung tu tadi ngena pua kumbu nya. Bujang Lembau perlu berengkah nyepu anak iya berengkah ari tapak kaki nyentuk punyung pala. Naka tiga kali iya nyepu peda kenu tegung pan lalu duduk udah nya nih. Lebuh iya ke ditaban ke apai ari menua Tali ngagai menua Bunsu Ruai Labang nya tadi Tegung endang bedau nentu tingat ke utai iya enda nemu utai. Taja pia iya endang sigi nemu apai iya Bujang Lembau sigi bisi datai nulung lalu ngidup ke iya. Nya alai lebuh mata iya tadi nyau tampak bendar nya baru iya meda apai iya. Duduk semak iya dia. Iya perlu merap Apai iya udah nya. Nih kati asai anak bebunuh kediri. Bisi endar kena mantup kita nengok nuan pelaba aku. Ku apai iya sambil tuchum merening ngagai anak iya. Eii kai enda magi apai. Kai nuan enda meda utai kereja mah aku ngelaban aku. Taja pia ti nuan nadai. Engka mati ku dijamah tali nya. Pia ku Tegung nyuun apai iya. Nya manak. Munyi ka aku madah ka seruai kilat suba. Asal kitai enda dulu mungkal nanyal orang. Kitai enda nemu pedis. Enda nemu alah ba semua pengawa. Tali nyipan mati manak leban nuan ti jari nuan ulih ngambi duku taring belalang langit ke diselit ke nuan ba sintal sirat nuan dia. Aku enda ngasuh nuan munuh tali nya, nya kebuah aku nyu datai. Aku irau ka jari nuan tadi ulih ngambi duku nya. Nuan nemu asal duku nya dipegai. Enda ibuh disintak ari sarung iya. Parai meh munsuh anak. Tali enda tau dibunuh iya. Kapa iya enda nyepi pemerinsa idup ngetat ka kedua-dua piak mata inya buta. Nya udah tu ila nyengka nemu iya ngesalka pengawa diri ke salah. Pia ku Bujau Lemau bejaku enggau anak iya. Aaa lebuh ti datai ba rumah Bunsu Ruai Labang nya tadi hari sigi endang udah lemai nyau silau endar. Nya alai malam nya Bujau Lemau lalu bemalam dia enda mulai kediri agi ngagai rumah iya empu. Aaa nama deh mayuh mutai dek kerandau ke sida semalam malam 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 nya tadi lebih agi Bujau Lembau seduai anak iya tekong. Lama bendar seduai iya udah enda betemu enggau pangan diri udah ka begulai ngagai menua enggau padan suba aaa lama nya udah ke berapa taun nya udah. Kenyau sida ka beserara ba batang aaa mekam suba deh. Lebuh ke ngambi inya nyeri menua enggau padan Tegong sigi lalu bedau betemu enggau apai iya ne nya. Aku anak nyangka tu mah kemenudi aku begulai enggau nuan tau ke enggau Sarawak Kilat. Munyi ke aku suba aku diatu enda ulih lama mali diri nyadi ensia enda baka ke suba. Nyema eh kedudi hari ila semadi nuan tauka kita ngangau ka aku nya baru aku bisi datai. Enti aku ninga kangau kita. Enti aku nadai mindah ke bukai aku tetap datai anak. Tang ti aku tu jauh ngereja pengawa aku lalu aku enda ninga kangau kita dia aku nyangka enda datai ga aku enti aku enda ninga. Tang nuan pelaba aku anak nuan tu udah chukup tuai. Baka buah kitai da nuan ditu nya udah mansau. Umas meh alai nuan nya tadi ngempung rayat nuan di menua din. Ti ulih nuan enda patut sesegau agi misah mindah ke bukai ngagai menua bukai laban ne iya ke udah Seruai kilat udah chukup mayuh menua da tujah da bai aku lebuh maya kitai ke begulai suba. Tang ti orang bisi minta saup minta sah nuan atau enggai mali enda tau sekali kali enggai. Keba orang madah laban alah sida iya. Nya kebuah orang nya tadi minta tulung. Mali kitai enda nulung orang ke ke tasah nya, orang ke pedis, orang ke merinsa. Mali sial idup di dunya. Kitai mega enda tau enda nulung orang laban ne utai bansa nya reti ke nuruk orang dulu. Ni kitai nemu deh kerana kitai ke dudi hari. Ila lusa kena tentu penusah. Tentu ko kitai minta bantu orang, minta saup orang ne pia ko deh. Nya alai sebedau kitai empu kena laban penusah anak, kitai enda tau enda nuruk orang dulu. Kitai idup da dunya tu anak enda nemu nadai penusah. Anang ne nyepi diri nya tadi nyamai idup nuan enda ibuh ke orang. Salah nya. Nuan ngemaruh ke orang. Nuan deka sumbung lalu enda peduli ke orang ti lemi ari nuan tauka merinsa ari nuan ba pengidup. Tu mutai ke enda tau enda dikereja kitai kali-kali. Penyumbung enggau ulah tua ke enda beduli ke orang lalu benci enda rindu meda orang ukai ke lalau pengidup ne anak. Tua idup di dunya tu enda tau enda kasih sinu meda orang ke merinsa. Orang ke minta bantu tua. Pia ku Ujar Lemau ngajar anak iya. Aaa sekumbang apai iya ke ngajar nya tadi Tegong ne anak memunyi nadai bejaku sereta. Munyi ke nadai dia iya. Semua utai ke dipadah ke apai iya nya disimpan di dalam ati iya memagang. Iya nemu munyi ku apai nya tadi madah ne. Nya mah ka penudi seduai iya begulai lalu betemu enggau pangan diri. Nya alai semua utai ke dipadah ka apai iya ngagai iya enda tau enda disimpan lalu dipending ke iya memagang. Nyadi ke lalau pengidup iya uhh utai nya tadi. Aaa siti agi utai ka ku padah ngagai nuan tu iya nya pasal utai ke disebut aki enggau indai nuan suba. Aku nemu utai tu laban indai nuan bisi betemu enggau aku dalam mimpi iya. Dia iya madah ka aku pasal semua utai nya. Iya minta aku ngajar nuan lebuh tua ke bisi maya betemu kediri baka diatu. Utai ti ku seruai nya amat magang nya anak. Nya alai aku ka madah ke nuan tadi enda ngasuh nuan mindah jauh ke bukai. Umbas meh nya alai nuan ngentap kediri. Pelaba aku orang ke patut ke tawing nuan idup pan udah mega temu nuan. Enda ibuh nuan ngiga ke bukai agi ne. Di menua bukai Iya pan enda sigi mayuh. Mayuh anak. Nadai orang bukai meh patut ke bini nuan lebih ari endu umban. Taja pia dia diatu nya da peda nuan tadi nyau bisi bendar berupai kurus lalu mua iya bisi berubah ari ke suba tang anang mega nuan nya irau ati ke iya. Pulai seduai ari tu ila iya bebali manah baru lebih agi ari ke suba laban utai ke dintu utai ke digaga dikereja bunsu ruai labang. Pia ke Bujang Lemau nyadi maya nya umban seruai bunsu ruai labang enda udah lama tinduk di bilik din. Seruai ke berandau nya tadi. Sigi nya dah semak dini hari seduai mapai iya nya tadi. Pak mendar seduai mapai iya ke berandau enggau pangan diri. Nya alai semua randau seduai malam nya nadai da dinga bunsu ruai labang enggau umban ke tinduk da bilik din. uhh Pia ga anak ku Bujang Lemau nampung jaku nya baru. Nuan anak ingat ke utai ke udah dikereja nuan suba lebuh nuan nya baru angkat bujang suba. Nya alai ketegal nya ka orang bisi datai ari menua jauh tepejuh ngiga tampuk iya di menua nuan deka nyau. Nya ukai bukai nya dom. Nya sigi anak nuan empu. Nya alai nuan anang muru iya enti iya napat ke nuan. Iya anak ngambu enda ngapa iya laban iya bisi kelai debai iya ila. Nuan patut agi ngan ke kelai nya ke disuwa ke nuan ngagai nawan suba. Pia ku ujar rembau ai. Cherita sida iya ke ingat kita suba lebuh rumah sida nawan tu ke diserang bala sejalang kiti Iban. Nasit Bujang Lemau tu nya enggau anak iya bisi dia lebuh maya nya. Nya alai sempat ga seduai menyadi iya ari nya nya tadi uhh ngayap anak uhh Raja Kayan menua nya. Nyadi Tegong tadi ngayap uhh Nawan lalu menyadi iya Kilat tadi ngayap Bulan. Seduai diri menyadi ti sama bela dara maya nya. Nya alai nya kebuah apai iya tadi madah laban ne baka kitai ke bumai meh nya wai seduai sigi bisi ninga ke benih maya nya. Ke nya ku reti jaku apai tu tadi nya alai engka ke dudi hari ke ila lusa orang nya bisi datai ari menua jauh ka ngiga tegong tu tadi reti nya nya sigi ukai orang bukai sigi anak telesak iya enggau nawan suba ne iya. Ke nya ku nya neh ba kita ke laki anang enda ba bejimat nabur nabur ke utai ngapa ila utai deh nyadi tusah kitai enda berunding ke nya neh. Tak enda ngachau ba ke nya pengawa kelia nya munyi ko sera ini sera aki suba. Nama kitai udah mindah ari rumah nurun ari tangga bujang menya uchu ku. Manah manah enda enda jaku nya aku agi ngandar aku jaku ku sebut uhh sida aki sebut. Oh rindu munyi nya meh. Sida iya ku nyebut ti nya weh. Nya alai nya lah cherita tu nya tadi bujang lembau tu uhh nangkan anak iya. Laban ne lebuh maya nya suba kitai ingat lebuh ke sida ke mansang ngagai Batang Mekam suba lama utai nya udah ti nyema anak iya enggau nawan nya deh kada enda pelaba ke nyuka berangkat bujang iya sema jaku diatu uhh. Mayuh meh utai diajar apai iya ngagai tegung malam nya tadi. Nyau enda berasai sepi kenu hari nyukat tawas ai. Bunsu ruai labang seruai umban pan udah rani. Apo lalu enda tinduk seduai malam tu tadi Bujang Lemau? Ku Bunsu ruai labang enda. Nadai mejam ke bulu mata semalam malam tu. Penuai anak kapa tinduk bisi maya alai tinduk ila deh. Pia ku saut Bujang Lemau ai. Nyadi sekumang ke begulai enggau Bunsu Ruai Labang dia tadi, Umban enda enggau naka ulih belajar ke utai ke baru-baru lebih agi jalai ngereja pengawa. Pia mega Bunsu Ruai Labang tadi enda ngajar iya semua jalai pengidup enggau jalai ngereja pengawa lebih agi. Enti nya udah bisi bilik diri empu. Nyadi ku cherita tuai menya siti ari ubat ke diberi Bunsu Ruai Labang tu ngagai umban iya nya batu lemak. Nya alai nyentuk ke iya tuai bendar datai ke iya parai umban tu chukup dikerindu ke orang. Nadai enda orang rindu ke iya lalu rindu ka semua utai ke dikereja iya. Pai untung mai ne ke ti kitai bisi diberi antu batu lemak ho. Akai dai. Nya alai nyadi batu lemak nya tadi nya meh siti ari pengaruh ka dibun umban tu nya. Chukup manah deh udah ga iya nya tadi uhh jadi enggau anak uhh senai tu orang ke bisi batu melaban ke enggai tuai. Nya alai betul amat utai nya dep begulai ke nih batu lemak batu melaban. Ni nya orang sigi turun antu magang ne pia weh. Lalu pia mega iya diberi uhh bunsu ruai labang tu batu pengerawang ati. Nya alai ngi umban tu menya enda ibuh iya nyengala belajar ba orang deh. Semina naka meda utai nya tadi iya nya bisi awak bisi endur iya berati ke utai ke dikereja orang nya tadi utai nya sigi lalu temu iya. Enda ibuh iya utai nyengala minta ajar orang nya. Uman tu ku cherita asal iya deka ngaga utai weh lebih agi ba pengawa sida ke indu re. Ti nadai enda ulih utai kereja iya nadai tanda temu. Ti iya betenun ku cherita pua kumbu selambar ulih tenun iya sehari semalam nya pak penyampat jari iya. Nyuka baka cherita empulo tu au kasih empulo kita nih. Nadai ha bisi maya burung empulo tu terbai baru ingat kita. Nasit ga empulo nya diberi dara manis muka batu pakit. Ha nya siti ari pengaruh ka dikarap ku orang ari kelia enti nuan bisi ngembuan batu pakit naka iya manah manah tadi. Nyau baka enggi uman tu mih tadi. Asal nuan meda orang ngereja pengawa nya, nuan nya lalu ulih ngereja pengawa nya baka enggi orang nya tadi. Ya. Ya kai nya chukup jam ne nyau sengak ga aku tu dah ya. Nya alai minta ampun au. Ngetu nangka tu dulu kitai enggai ka aku nya. Enda ulih becerita ke kita enti aku tu majak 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 lagi nama jaku enda temu tunga. Nya alai tusun ke dudi tusun ke nangkan ke tu nya iya nya ke 78 tau dedinga ke kita. Anak anak mending ke iya udah tu ila. Au mupuk aku bye bye. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Oh tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinga batang tebih ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya.